Tere tulemast Musta Kassitaru lugemise hamburid. Siit tuleb lugemine teile nädalaks 15–21 juuni. Ma olen teile siia valmis pannud 7 kaarti. Ja vaatame, mis neil kaartidel teile siis selleks nädalaks öelda on. Nädala algab teil siin sauade 7-ga. Sauade 7 on enesest seisukohtade kaitsmise kaart. Edasi tuleb mõõdukus. Eks enda seisukohtade kaitsmisega tuleb ka mõõdukaks jääda. Ei ole vaja nagu kohe enda tahtmist peale suruda. Et saab ka teisiti ja teil on see tarkus olemas. Kuidas teha nii, et hundid söönud, lambad terved, aga oma seisukohad ikkagi jääks nagu teile alles. Sellepärast, et kõrval siin 3. kaardina on välja tulnud teile mõõkade kuninganna. Mõõkade kuninganna on väga tark. Just selles paberimajanduses, igasuguses asja ajamises, juriidilistes küsimustes, lepingute sõlmimistes, hästi projektide kirjutamises. Ta on väga tark, sellepärast, et ta näeb nagu kitsaskohti ka, ta näeb nagu läbi siis, kui lepingus on mingi punkt. Ta ei näe ainult kirjavigu, ta näeb nagu ka seda peenikeses kirjas kirjutatud neid lauseid seal või tingimusi. Et kui talle ikkagi näib, et miski seal on valesti, siis ta hammustab selle läbi. Et vot selline tarkus, nagu mõõkade kuningannal, kulub meile kõigile ära. Edasi tuleb teile Hermiti kaart. Hermiti kaart on minu jaoks olnud alati, ta on nagu natukene eraku kaart, et lähen kusagile vaikselt, olen oma ette ja kuulan, mida mu hing mulle tahab rääkida. Ja olles ja kuulates seda vaikust, siis hakkab mul see lamp peas põlema ja ma tean täpselt, mida teha, kuhu suunas minna, milline otsus on õige, milline on vale. Et ta ongi nagu otsuste langetamine või selle tee nägemine või vahest meil on nii, et mõtleme ja juurdleme seal pikalt mõne asja kallal ja ei leia lahendust. Aga Hermiti kaardiga see lahendus tuleb iseenesest. Ta tuleb nagu tõesti nagu lamp hakkaks peas põlema ja siis pärast imestama, kuidas ma selle peale varem ei tulnud. See nii lihtne ju. All on teil siin sauade kuninganna. No sauade kuninganna on hambur ise. Särav, seltskondlik, lõbus. Ta on nii särav ja nii enesekindel. Tema tuhiseb läbi elu. Ta võib-olla ise ei panegi tähele, aga inimesed tema peale vaatavad. Ja hamburitele väga tihti ma mäletan, et on välja tulnud see sama sauade kuninganna. Kohe väga tihti ma olen seda nagu lugemistes kohanud siin, mis ma teile olen lugenud, armsad hamburid. Et see on ka meeldetuletus, et ei saa lasta nina norgu ükskõik, mis elus ette tuleb. Tuleb lihtsalt sirge seljaga läbi elu kõndida ja täiesti ükskõik, mida need teised mõtlevad, arvavad, tahavad või ei taha. Teie jääge endale kindlaks, kaitske oma seisukohti ja marssige läbi elu lihtsalt püstipäi, teiste arvamusest välja tegemata. Muidugi on siin all ka oht võtta endale liiga raske koorem. Sellepärast, et siin all on väljas teil sauade 10 ja sauade 10 on raske koormakaart. Suveaeg võib-olla võtate endale lisakohustusi, võib-olla pannakse teile töö juures lisakohustusi. Te ei murdu, see on nagu raha teenimise aeg. Sellepärast, et siin kõrval on teil müntide 10. Võttes selle lisakohustuse, te tegelikult mõtlete oma sissetulekute suurendamise peale. Ja praegu ehitate vundamenti sellele, et teil oleks piisav sissetulek pidevalt, mitte ühekordne sutsakas. Võib-olla pakutakse teile uut tööd, mis on raskem, kui oli võib-olla varasem, nagu füüsiliselt raskem või on rohkem kohustusi. Ja kui te teete, nagu võtate selle uue koha vastu, siis on teile ikkagi garanteeritud ka see
pidev sissetulek tulevikus. See müntide 10 siin räägibki sellisest pikaajalisest pidevast sissetulekust. Et no mis ma oskan öelda? Armsad hamburid, mul on teie pärast hea meel. Me oleme siin just praegu selles perioodis, kuu loomise perioodis. Et kuna kuu luuakse kaksikutesse ja läbi kirjutamise kaksikud nagu avavad ukse edule, siis soovin mina teile ka olenemata sellest, et maagikaart ei ole välja tulnud, ikkagi pange oma soovid kirja. Pange kirja oma mõtted, pange kirja oma tuleviku soovid. Ja vaadake siis, kuhu elu teid viib. Praegu on väga hea aeg ehitada midagi, alustada uuel kohal, võtta tõesti mingi lisakohustus endale või lisatööamps. Et selline uute alguste aeg on meil, sest me oleme kasvavas kuus. Nii et kasutage seda kasvavat kuud ära ja pange kõik oma soovid ja mõtted kirja. Selline lugemine tuli teile sellesse nädalasse, armsad hamburid. Kui teile minu lugemine meeldis, ärge olge kitsi. Pange ikka like pöial üles, võite ka kommenteerida ja kohtume järgmisel nädalal.